Kuv thiaj nug kuv tus txiv hais tias tus poj niam ntawd nws ib sab yog leej twg. Kuv tus txiv ntsej muag nphov tsus ua xyim xyav tsis pom qab teb kuv li cas. Ces tus poj niam ntawd thiaj li teb rau kuv hais tias kuv yog nws tus hluas nkauj es koj ne, koj yog nws tus niam loj los? Thiab nws tseem hais ntxiv rau kuv hais tias pom tsis pom lawm twb pom lawm, paub tsis paub los twb paub lawm. Kuv yog koj tus txiv tus hluas nkauj, tsis tas li ntawd los tus me ab no yog wb li os. Lawv, neb tsis paub, thaum kuv hnov dheev li no, kuv lub plawv yuav luag nres, kuv lub pob ntseg nrov zeeb, pom ntiaj teb kiv pes lees, ntiaj teb cia li tsaus dub kiag ntawm kuv qhov muag lawm, kuv cia li tuag ib tsig. Thaum kuv hnov los no ces kuv cia li pw tim tsev kho mob lawm xwb. Kuv maj mam rua muag los pom kuv tus txiv nyob ntawm kuv ib sab tuav rawv kuv xav tes. Tab sis mas lawv, ua cas kuv saib kuv tus txiv cia li tsis yog kuv tus txiv li lawm. Kuv ob lub kua muag ntws yos rau kuv ob sab plhu, kuv tsis pom qab hais lo lus li cas rau nws. Kuv tus txiv hais rau kuv hais tias koj sawv lawm los? Tab sis kuv tsis pom qab teb li cas rau kuv tus txiv. Yam kuv ua tau ces yog feem mus rau ib sab thiab ob lub kua muag ntws nto lawm xwb. Lawv, nej tsis paub, txoj kev mob siab tshaj plaws ces yog tus neeg uas yus ntseeg siab ntxeev siab rau yus. Yim xav ces kuv yim mob siab, yim xav ces kuv plawv yuav nres dua ib zaug thiab. Kuv thiaj xav hais tias kuv yuav tsum tswj kuv tus kheej, tsis li ntawd ces ntshe kuv yuav tuag tiag tiag. Kws kho mob thiaj li los hais rau kuv hais tias kuv tsis ua cas, tsuas yog kuv tsaus muag me me xwb es kuv los mus tsev los tau kawg lawm. Thaum wb los txog tim tsev kuv quaj kawg nkaus, kuv thiaj li nug rau kuv tus txiv hais tias txhua yam nws pib thaum twg thiab nws yog dab tsi. Kuv tus txiv tsis kam qhia kuv li, tab sis mas kuv yeej tsis yeem, li cas los nws yuav tsum qhia kuv kom tau. Kuv tus txiv thiaj li hais rau kuv hais tias nws thiab tus hluas nkauj no sib tham tau tsib lub xyoos lawm thiab tus me ab me me ntawd los yog ob tug li. Lawv, yog nej, nej yuav ua li cas thaum nej hnov dheev nej tus txiv hais li no? Cas kuv yuav mob siab tshaj plaws li os. Tos li luag tej ho tua tau tib neeg los tsam no kuv twb xav muab ib rab riam ntse ntse coj los lij kiag kuv tus txiv lub siab seb nws muaj dab tsi ua. Ua cas nws ua tau siab phem thiab siab ncoo tshaj plaws rau kuv li. Yog nej xav mloog txuas no ces nej nyem tus lej ob rau kuv na, kuv mam rov qab los toj rau nej os.